Við erum stödd hérna á græna hattinum. Við erum klár í það að fara að taka upp tónleika á græna. Í þetta skiptið það hann Birkir Blær, ungur tónlistamaður hérna frá Akureyri sem að ætlar að ríða vaðið. Ég kom með hann Birki hérna og athuga hvort hann sé ekki klár í þetta. Hvað segir Birkir? Ég held ég sé klár sko. Hversu kátur bara. Þetta svolítið svona öðruvísi að halda svona tónleika. Hvernig líst þér á? Bara, ég kemur ljós. ég hef aldrei sungið fyrir svona fáa, þannig það engin hérna, nema þig og þeir eru fyrir bakvið risastóra myndavélar. En ég mun að þetta verður bara skemmtilegt. Þetta verður pínur bara svona eins og þegar ég æfi mig heima, kannski verð ég bara meira minna feiminn eða eitthvað. Samt örugglega ekki. Við hverju má búast? Hvað ætlarðu að spila? Aðalega frumsamið. Nánast bara frumsamið. Við erum nefnilega ég og litlbróðir minn að fara að gefa plötu eftir bara sem fyrst, hún áður lengi komin út. Og já, þannig að ég tek mjög mörg lög af henni og síðan nokkur lög sem eru bara glæn í, bara sem við gerum í síðustu viku eða eitthvað. Og já. Síðustu viku, heldurðu að munið textan? Já, nei, örugglega ekki. ekki á öðru lagi náttúrulega, því að við kláruðum það bara í fyrradag. Við sjáum bara hvað gist, þannig að spilla ég bara eitthvað, það hefur enginn heyrt textan á þessu, en það veit ekki hvernig að vera. Þú sem bara staðnum. Yes. Og hvernig hvað ert þú búin að vera svona að finna þér til dundurs í samkombanni? Það er kannski minna að gera heldur venjulega í spilaríu. Hvað er þá verið að brasa? Tónlist, bara búa til nýja tónlist aðalega. Já, já, eiginlega bara það og síðan aðeins bara eitthvað að chilla, sko. Við erum búin að semja, við mætum bara á æfingastæðin okkar eða í stúdíóið, við erum þar í allan dag og við erum komin með bara efni aðra plötu eiginlega áður en að hinn er komin út sko, þannig að við það alveg ákveðni kostir sko, af því að vandamáli var alltaf einmitt öfugt, við gátum ekki gert neitt nýtt og núna höfum við ekki þannig að gera, þannig að það bara alls konar að koma. Þannig að þú ert aldeilis að nýta þær að þetta er góðs. Já. Svo fékkstu nú gigg hérna. En það verður spennandi og við ætlum bara að biðja fólk að fara kannski ekki oflangt frá sjónvarpstækjunum og af því að þú bara byrjar klukkan 9, er það ekki? Yes, það held ég. Herðu, bara takk fyrir og gangið vel. Takk sem leiðis. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good.